Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсене тишкеретпӗр. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗннине кӗтме хӑнӑхнӑ эпир. Ҫав шутра лавккари хаксем ҫӗнелни те никама та тӗлӗнтермест. Кӑҫалхи хаксем ӳсни-чакни ҫинчен калаҫма иртерех-ха. Уявсем вӑхӑтӗнче вӗсем питех те вылянчӑк. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем вара паллӑ. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Экономика министрӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Светлана Ананьева чӑн малтан ҫӑмарта, чӑх какайӗ, сахӑр хакланнине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах хуратулпа ытти кӗрпесем, хӑяр-помидор, ҫӗрулмипе панулми, чей таврашӗ пӗлтӗр йӳнелнӗ. Ҫӑкӑр, кӑлпасси, сӗтпе пулӑ хакӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех пӗр шайра тытӑнса тӑнӑ. Пӗтӗмӗшле вара вӑтам кӑтартусем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те ҫӗршыврипе танлаштарсан та чи пӗчӗккисенчен пӗри, тесе ҫирӗплетет хаксене тӗрӗслесе тӑракан экономика министерстви. Кӗр кунӗсенче хула ҫыннисем валли пахча-ҫимӗҫ ярмӑрккисем йӗркелени те халӑха йӳнӗ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме май парать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хуласен ертӳлӗхне кӑҫал ку ыйтупа тата та тимлӗрех ӗҫлеме хушса каларӗ. Ял хуҫалӑх таварӗ туса илекенсем туянаканпа тӳрремӗн тӗл пулни икӗ еншӗн те тупӑшлӑ. Коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем кӑҫал вӑтамран пӗрре тулли те ҫиччӗвуннӑмӗш процент ӳснӗ. Утӑ уйӑхӗнче вӗсем тата хӑпарма пултараҫҫӗ, анчах патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетнӗ кӑтартуран каҫса каймалла мар. Пӗчӗк тупӑшлӑ кил-йышсене яланхиллех патшалӑх пулӑшать. Пӗлтӗр калӑпӑр 320 пин ҫынна коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче лавккари хаксем ӳсни никама та тӗлӗнтермест терӗмӗр. Лару-тӑрӑва патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫирӗп сӑнаса тӑни вара питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах суту-илӳ вырӑнсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян лавкка сентрисенче мӗн тӗрлӗ тавар ҫук пуль, куҫ-пуҫ алчӑрса каять. Таҫтан кӳрсе килнӗ пирӗн тӑрӑхра ӳсмен улма-ҫырларан пуҫласа кӑмӑска пуснӑ чӑкӑт таранах. Туянма пурне те пулать, енчӗкре укҫа ҫеҫ пултӑр. Аш, кӗрпе, тӑпӑрчӑ, тип ҫу, ҫӗрулми, кишӗр, купӑста тата ытти те. Пурӑнма кирлӗ карҫинккана пурӗ 40 тӗслӗ тавар кӗрет. Хула администрацийӗ хаксем улшӑннине яланах пӑхса тӑрать. Ҫакӑн пек ӗҫе кашни эрнере 15 лавккара 40 тӗрлӗ социаллӑ апат-ҫимӗҫ хаксемпе ирттерет. Иртнӗ ҫул пурӗ 50 тӗрӗслев пулнӑ. Ҫапла пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫӑмарта 30%, сахӑр 36% хакланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах сӗт, хуратул, хӑйма йӳнелнӗ. Республикӑра пурӑнакансен шухӑшӗсем ку тӗлӗшпе расна. Пӗрисем хаксем ӳснине туйсах каймастпӑр теҫҫӗ, теприсем вара йӳнӗрех тавар шыраса пасара е пысӑк лавккасене ҫӳренине пӗлтереҫҫӗ. Хаксем хакланса карӗҫ. Эпир пенси иличченех. Вот. Ҫӑкӑр та хакланса карӗ, сӗт-ҫу та хакланса карӗ. Тепӗр чухне пасара та капӑр, ӑҫта йӳнӗрех ҫавӑнта. Хаксен лару-тӑрӑвӗ тивӗҫтермест пулсан кун пирки кашниех пӗлтерме пултарать. Хӗрӳ лини телефонӗ 23 50 57. Комисси ӗҫченӗсем кашни шӑнкӑрава шута илӗҫ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ, калӑпӑр, сӑмахран, сӗт-ҫу хакӗ ытла ӳссе каясран ҫӗнӗ фермӑсем йӗркелени те сыхламалла. Комсомольски районӗнчи Тукай ялӗнчи хуҫалӑхра ҫак эрнере 200 пуҫ ӗне тытмалли вите уҫрӗҫ. Унпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Вӑл ҫавӑн пекех Урмаелте ҫӗклекен ача садне ҫитсе килчӗ, районти тӗп сыватмӑш ӗҫченӗсемпе тата сипленме килнӗ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Комплексра ҫӗнӗ йышши сӗт сумалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ тата сӗт пахалӑхне тӗрӗслемелли лаборатори тунӑ. Ӗне тытмалли витене инвестици проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Ӑна хута яма 50 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Продукци калӑпӑшне ӳстерни ҫак нухрата саплаштармалла теҫҫӗ каҫалсем. Ман шанас килет, ҫакӑн пек керменсем тата та уҫатпӑр районта. Пӗлтӗр кӑна эпир ферма хуҫалӑхӗнче Белкинте уҫрӑмӑр 88 пуҫлӑх. Фермерское хозяйствӑсем аталанаҫҫӗ пирӗн. Шанатӑп, ҫакӑн пек керменсем уҫӑлсассӑн ялсем тата та аталанса пырӗҫ. Ҫамрӑксем яла юлса пырӗҫ. Пирӗн вӑл тивӗҫ ял ӗҫченӗсем валли, ҫамрӑксем валли ӗҫ вырӑнне туса парасси. Иртнӗ ҫул «Рассвет» хуҫалӑх 700 тонна яхӑн чӗр тавар сутнӑ. Продукцие кӳршӗ районсене те ӑсатаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ агрокомплекс хута кайни муниципалитетсен экономикине аталанма ҫӗнӗ майсем панине палӑртрӗ. Пирӗн малалла та ҫавнашкал яваплӑха туйса ӗҫлемелле, мӗншӗн тесессӗн укҫа-тенкӗ сахал тӳлетпӗр пулсассӑн ҫамрӑксем яла юласшӑнах пулмаҫҫӗ. Илес пулсассӑн Комсомольски район ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ял хуҫалӑхсем аталанса пыраҫҫӗ. Пӗлтӗрхи 2018 ҫулта нӳрӗк ҫитмен пирки кӑштах ял хуҫалӑх продукци калӑпӑшне илетпӗр пулсассӑн сахалтарах. Вӑл тӗш-тырӑ та, ҫӗрулми те, пахча-ҫимӗҫ те. Каласшӑн, пуҫа усмалла мар. Малалла. пӑхса ҫӗнӗ проектсене хута кӗртсе, ҫавнашкалах ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса алӑ вӗҫӗсене, ӗҫӗсене механизацилесе малалла ял хуҫалӑхпе ытларах ӗҫлесе, анлатса пырса укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илес калӑпӑшне пысӑклатса пымалла тесе каласшӑн. Ачасем уйрӑм тимлӗхре. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Урмаелти 110 вырӑнлӑ ача сачӗ ҫӗклекенсемпе тӗл пулчӗ. Ӑна пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Вӑл кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче хута каймалла. Ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ача пахчине хута ярсан Урмаелӗнчи шкул ҫулне ҫитичченхи ачасене вырнаҫтарас ыйту татӑлать. Комсомольски районӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан иккӗмӗш вӑтам шкула ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Унта 50 вырӑнлӑх ача сачӗ хута янӑ. Пӗчӗккисене пур енлӗн аталанма ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Республикӑра вӑрӑм ӗмӗрлӗ ҫынсен йышӗ ӳссех пырать. Сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарассипе тухӑҫлӑ ӗҫлени те витӗм кӳрет. Пӗлтӗр Комсомольски районӗн тӗп больницин инфекци, ача-пӑча сиплев, апатлану уйрӑмӗсене тӗпрен юсанӑ. Ҫак ӗҫе малалла тӑсма ӗмӗтленеҫҫӗ каҫалсем. Михаил Игнатьев юсав вӗҫлеме хыснаран хушма укҫа уйӑрма шантарчӗ. Ирана урпа, Узбекистана пӑрҫа, Латвипе Польшӑна йӗтӗн. Юлашки ҫулсенче кун пекки пулман, теҫҫӗ специалистсем. Сӑмах чӑваш тыр-пулӗ пирки пырать. 2018-мӗш ҫул ял хуҫалӑхӗнчи тырра чикӗ леш енчи ҫӗршывсене сутассипе палӑрса юлчӗ. Паллах, тухӑҫа хамӑр тӑрӑхра та аван илеҫҫӗ. Тыр-пул пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне вара Россельхознадзорӑн республикӑри управленийӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Тӗрӗслевсем мӗн кӑтартнине Татьяна Раевская корреспондент аван пӗлет. Ҫунана ҫулла, урапана хӗлле хатӗрлемелле текен ваттисен сӑмахӗ паянхи кун та хӑй пӗлтерӗшне ҫухатман. Шӑпах ҫакна тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ те Елчӗк районӗнчи «Прогресс» ял хуҫалӑх предприятийӗнче вӑй хуракансем. Ир пуҫласа каҫчен тыр-пул кӗлечӗсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫуракине хатӗрленсе ҫанталӑкпа усӑ курса тыр сортлаҫҫӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра пирӗн урпа алласси пырать. Вӑл пире валли, хамӑра валли ҫурхи ӗҫсене вӗҫлемешкӗн, пурнӑҫламашкӑн ҫитет. Петкуспа аллатпӑр. Вӑл пире питӗ пулӑшу. Мӗншӗн тесен петкус пек агрегатсем вӗсем питӗ сахал. А тырӑ пахалӑхӗ пирки. Пирӗн пахалӑх ӗнтӗ тырӑн питӗ лайӑх. Россельхознадзор специалисчӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрлӑха, тырра, унран хатӗрленӗ продукцие тӗрӗс мар упранипе вӗсен пахалӑхӗ чакать, юрӑхсӑра тухать. Ҫавӑнпа та тыр-пул сумлӑхӗ тата хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе саккунсене епле пӑхӑннине тӗрӗслеме вӗсем час-часах ҫула тухаҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр инспекторсем пурӗ 116 тӗрӗслев ирттернӗ. Мӗн кӑтартса пачӗҫ тӗрӗслевсем? Хуҫалӑхсенче чи малтанах тивӗҫтерӳ декларацийӗ ҫук. Декларация соответствия. Вӑл документ мӗне пӗлтерет? Тырра лабораторисенче тӗпченӗ хыҫҫӑн пахалӑхӗ тивӗҫтерет пулсан, хӑрушсӑрлӑх енӗпе тивӗҫтерет пулсан ҫак документа параҫ. Складсене илес пулсан ҫивиттисем шыв яраҫҫӗ. Алӑксем ҫатӑ хупӑнмаҫҫӗ е кантӑк ҫуккӑ, ҫакӑ ҫавӑн пек ҫитменлӗхсем, кӑлтӑксем вӗсем тырӑ пахалӑхӗпе тӳреммӗнех ҫыхӑннӑ темелле. Тырӑ пахалӑхне витӗм кӳреҫҫӗ. Алӑк уҫӑ пулсассӑн унта чӗрчунсем кӗме пултараҫҫӗ, хӳре таврашӗ кӗме пултарать. Елчӗксем тирпейлӗхе малти вырӑна хураҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫитменлӗхсене специалистсем хуҫалӑхра асӑрхамарӗҫ. Тыр-пул акакан лаптӑк 2160 гектар. Ҫав гектартан эпир кӑҫал 26 та 7 центнер тырӑ туса илтӗмӗр. Унтан вара 1600 гектар пӗр ҫул ӳсекен курӑксем, 1000 гектар ытла нумай ҫул ӳсекен курӑксем. Тусан та в основном эпир выльӑх-чӗрлӗх витӗр кӑларса выльӑх-чӗрлӗхе тӑрантарас, тулли рационпа апатлантарас тесе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Тырӑн пахалӑхӗ пулмар-тӑк унӑн тухӑҫлӑхӗ те пулмасть. Ҫавӑнпа та эпир кашни ҫулах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сортсем илсе ҫак тыррӑн пахалӑхне те ӳстерес тесе, унран нумай тупӑш илес тесе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Тӑрӑшса ӗҫлени куҫ умӗнче. Ахальтен мар асӑннӑ хуҫалӑх районта ҫеҫ мар, республикӑра та малтисен йышӗнче шутланать. Правительство хушӑвӗпе вара кун пек тӗрӗслевсене малалла та ирттерме палӑртнӑ. Ҫитес вӑхӑтра Россельхознадзор инспекторӗсем сирӗн хуҫалӑха та ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫак эрнере Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Ҫулсерен шӗкӗр хулара пулакан Гайдар форумне хутшӑнса ҫӗршыври тата тӗнчери паллӑ экспертсемпе Раҫҫейӗн аталанӑвӗн тӗллевӗсемпе ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗ. Конференцие Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх хӗсмечӗн академийӗнче йӗркеленӗ. Кунта паллӑ ӑсчахсем, тӳре-шара, политиксем, халӑх пӗрлӗхӗпе юхӑмӗсен пуҫлӑхӗсем, усламҫӑсем килсе ҫитнӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем ҫӗршыв экономикипе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗ, инвестици илӗртӳлӗхӗ, наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Пысӑк пӗлтерӗшне кура Гайдар форумне тӗнчери чи паллӑ экономика канашлӑвӗпе Швейцарире ҫулсерен иртекен Давос форумпа танлаштараҫҫӗ. Чикӗ леш енчен килекен усламҫӑсем Раҫҫейӗн пӗтӗмӗшле тата регионсен аталанӑвӗ пирки шӑпах Гайдар форумӗнче пӗлеҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршыв ҫыннисем вара кунта тӗнче экономикинчи ӗҫ-пуҫпа тӳрремӗн паллашма пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавра сӗтелсене хутшӑнчӗ, форума килнӗ ӗҫлӗ ҫынсене республикӑри лару-тӑру ҫинчен каласа кӑтартрӗ, инвестици хывма май пур проектсемпе паллаштарчӗ. Республика ертӳҫи вӗрентӳ ӗҫӗнче уйрӑм ҫынсен нухрачӗпе усӑ курассипе ҫыхӑннӑ тӗлпулура сӑмах та каларӗ. Кунта патшалӑхпа усламҫӑсен укҫи-тенкин шайлашӑвӗ тӗрӗс пулмалла. Чӑваш Енри професси пӗлӗвӗ паракан шкулсем калӑпӑр тахҫанах предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи экономикӑна пысӑк шайра аталантарма пултаракан специалистсем хатӗрлес тесе 20 ытла ресурс центрӗ уҫнӑ. Патшалӑхпа танах вӗсене предприятисем те тӗрлӗ енӗпе пулӑшаҫҫӗ. Вӗрентмелли хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ, ҫамрӑксене ятран стипенди параҫҫӗ, пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ӗҫ вырӑнӗсем сӗнеҫҫӗ. Мускавра Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех патшалӑхӑн Ростех корпорацийӗнче те пулчӗ. Республика ертӳҫи асӑннӑ пӗрлешӳпе пӗрле малашне тумалли ӗҫсене сӳтсе яврӗ. Ростех ҫӗршыври тӗрлӗрен кӑткӑс производствӑсенче хамӑрта туса кӑларнӑ хатӗрсемпе усӑ курассине мала хурать. Компанийӗн радиоэлектроника комплексӗн директорӗ Сергей Сахненко палӑртнӑ тӑрӑх, малашне ҫак енӗпе тата та вӑйлӑрах ӗҫлемелле. Раҫҫейре калӑпланӑ япаласене промышленноҫра кӑна мар, ытти ҫӗрте те ытларах та ытларах усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра Ростех пулӑшнипе Шупашкарти онкологи диспансерне сиплев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей компанийӗ ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне шанчӑклӑ сыхлас ыйтупа тӗплӗ ӗҫленине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Республикӑра ку енӗпе Ростехпа пӗрлехи центр та тума палӑртнӑ. Пӗлтерӳ паллисене саккунпа килӗшӳллӗн вырнаҫтармалла. Йӗркене пӑсакан пӗлтерӳсемшӗн явап тыттараҫҫӗ. Уйрӑм ҫын е пӗрлешӳ пулнине кура йӗркене пӑсакансен енчӗкне 300 тенкӗрен пуҫласа 20 пин тенкӗ таранах ҫӳретме тивӗ. Ку хыпар хӑратас тесе каланӑ сӑмах кӑна мар, тавралӑха хӑтлӑ та илемлӗ тума чӗнсе калани те. Шупашкар хула ертӳлӗхӗ йышӑннипе пӗлтӗрхи раштавӑн 31-мӗшӗччен тӗп хулара пур реклама паллине те йӗркене кӗртсе ҫитермелле пулнӑ. Ҫавна май яваплисем 307 хут тӗрӗслеве тухнӑ. Хулан историллӗ вырӑнӗсенче ҫак ӗҫе пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗчченех пурнӑҫланӑ. Урамри реклама хӑмисем ҫурт номерне, урам ятне ҫырнине тата чӳречене хупламалла мар. Ҫӳлтен аялалла вуланакан пӗлтерӳсем ҫуртсем ҫинче ҫакма юрамасть. Витринӑсене хуплакан рекламӑшӑн та асӑрхаттару хучӗ ҫырӑнать. Хула реклами пӗрлешӗвӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр 55 реклама тата 177 пӗлтерӳ паллине илсе ывӑттарнӑ. Тӗрӗслев малалла тӑсӑлать. Саккунпа килӗшсе тӑман реклама ҫыхакансене кӑҫалтан административлӑ майпа айӑплама пуҫлаҫҫӗ. Хула 550 ҫул тултарнӑ тӗле Шупашкарта реклама паллисем ҫакассине йӗркене кӗртсе пӗтересшӗн. 2013-мӗш ҫулта диспансеризаци йӗркине ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ хыҫҫӑн республикӑра пурӑнакан кашни ҫынна медицина тӗрӗслевне тӗплӗн тухма майсем пулчӗҫ. Ҫакӑ чир-чӗре иртерех тупса палӑртма пулӑшать, ҫийӗнчех сывалма майсем туса парать. Кӑҫалхи диспансеризаци пуҫланнӑ ӗнтӗ, ӑна камсем тухма пултарасси пирки малалла тӗплӗнрех. Виҫӗ ҫулта пӗрре 21 ҫула ҫитнӗ кашни ҫын тӳлевсӗр диспансеризаци тухма пултарать. Камсем кунта лекеҫҫӗ-ха? Енчен те сирӗн ҫуралнӑ ҫул виҫҫе пайланать пулсан, эсир кӑҫал специалистсем патне ҫул тытма пултаратӑр. Сӑмах май, сывлӑха тӗрӗслес текенсене хушма канмалли кун параҫҫӗ, ӗҫлекен пенси ҫулӗнчисене – 2 кун. Диспансеризаци вӑхӑтӗнче чӗре тата юн тымарӗсен, ӳпкен шала кайнӑ чирӗсемпе сахӑр диабечӗпе, усал шыҫӑпа нушаланакансене тупса палӑртма май пур. Кун пекки пулсан тухтӑрсем тӗплӗ диагностика ирттереҫҫӗ, республикӑри. малта пыракан сиплев учрежденийӗсене кайма хут параҫҫӗ. 60 ҫултан иртнисене калӑпӑр куҫри юн пусӑмне тӗрӗслӗҫ. 21 ҫултан тытӑнса ҫынсем анонимлӑ майпа тата тӳлевсӗр ВИЧ тест витӗр тухма пултараҫҫӗ. Тӗрӗслеве кашнинех тухма сӗнеҫҫӗ. Сывлӑхран хакли тата мӗн пултӑр. Малтанхи пекех диспансеризаци икӗ тапхӑрпа пырать. Чӑн малтан вырӑнти пӗтӗмӗшле врач практикин уйрӑмне пымалла. Унта сывлӑха тӗплӗн тӗрӗслеттермелли пирки каласа ӑнлантарӗҫ, анализ памалли йӗркепе паллаштарӗҫ. Ҫӗршер уяв, пин-пин куракан юрӑ-ташӑ та ӗлӗккен тумтир. Ку вӑл культурӑпа ӳнерӗн куҫа курӑнакан енӗ кӑна. Ҫак илеме халӑха парнелес тесе ҫынсен чунне-кӑмӑлне ҫӗклес тесе пиншер ӑста кунӗн-ҫӗрӗн пултарулӑх лаҫҫинче тӑрӑшать. Ҫак тунтикун вӗсем иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗн аслӑ пӳлӗмӗнче паян ахаль куракансем мар. Кунта ларакансенчен кашниех куллен е сцена ҫинче, е вулавӑшра, е музей-архив таврашӗнче халӑха чун апачӗпе тивӗҫтерет. Укҫапа виҫме ҫук пуянлӑх. Ламран лама куҫмалли еткер пехиллет пире культура. Пысӑк хуласемпе район центрӗнче кӑна мар, кашни ялтах культура вучахӗ пур. Вулан сӳнтӗр тесе вутне хурсах тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта калӑпӑр республикӑра пилӗк ҫӗнӗ клуб уҫнӑ, нумайӑшне тӗпрен юсанӑ. Районсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кино курмалли ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Пирӗн районшӑн иртнӗ ҫул питӗ культура ӗҫченӗсемшӗн питӗ лайӑх ҫул пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен эпир ҫӗнӗ клуб уҫрӑмӑр Шолӗ ялӗнче. Тата кинозал уҫрӑмӑр, вырӑсла ятлӑ «Катюша» ӗнтӗ. Эпир фестиваль, пӗрремӗш республикӑри фестиваль «Асамлӑ чаршав» ирттерме пултартӑмӑр. Пирӗн федеральный Сабантуя килсе выступать турӑмӑр туслӑх коллективӗпе. Кунта мода кӑтартнӑ чухне хамӑрӑн тутар халӑхӗн тумӗсене кӑтартрӑмӑр. Ну, клуб, состояние клуб пирки ӗнтӗ тоже начарах мар, но пӑртак юхакан вырӑнсене тӳрлетес тесен пирӗн пӑртак смета тума панӑ. Районный дом культурине те сметисене туса кӑҫалхи ҫул юсама программӑна кӗртесшӗн. Ҫавӑн пекех Центральный районный дом культурисемсӗр пуҫне пирӗн тата ытти культура ҫурчӗсем пур. Вӗсене пирӗн питӗ хӗрӳ те ӗҫчен заведующийсем хӑйсен вӑйӗсемпе, спонсор вӑйӗсемпе ытти культура ҫурчӗсенчен кая мар пӑхса тӑраҫҫӗ. Патшалӑх ертӳлӗхӗ культурӑпа ӳнер пӗлтерӗшне тивӗҫлӗ хаклани куҫкӗрет. Вӗсене аталантарас тӗллевпе нумай пулмасть ҫӗршывра культура, кино ҫулталӑкӗсем ирттернӗччӗ. Кӑҫал вара Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулӗ. Эппин сцена искусствине ҫӗнӗ варкӑш пама майсем тата ытларах пулмалла. Чӑваш Енри театрсем патшалӑх пулӑшӑвне маларах та туйма пултарчӗҫ. Юсав ӗҫӗсем ирттерме, ҫӗнӗ йышши сасӑ, ҫутӑ хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме республика хыснинчен мулне те ҫителӗклӗ пама пуҫларӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗ 80 ҫула яхӑн тӑлӑх пек ҫӳренӗ хыҫҫӑн пӗлтӗр киллӗ ҫуртлӑ пулчӗ. Пысӑк постановкӑсем пулчӗҫ пирӗн. Пирӗн Мускавран чӗнсе илнӗ режиссер килсе ӗҫлесе питӗ интереслӗ спектакль кӑларчӗҫ. Юратупа курайманлӑх спектакле кӑтартрӗ. Тата ытти ӳнерҫӗсемпе ӗҫлеме пултартӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа театрӑн тӗп художникӗпе, ӳнерҫипе ӗҫлерӗмӗр. Вӑл Валентин Васильевич Федоровпа. Вӑл пирӗн Ачасем валли юмах лартма пулӑшрӗ пирӗн Кӗрен чечек спектаклӗн художникӗ пулчӗ. Шел пулин те, пирӗн 2018 ҫулта пиртен пирӗн театрӑн тӗп режиссерӗ Иосиф Александрович Дмитриев уйрӑлса кайрӗ. Вӑл ҫав тери пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та телей те пулчӗ, ӑнӑҫу те пулчӗ, анчах та ҫухатӑвӗ те пулчӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗшӗн уйрӑмах паллӑ пулчӗ. Пӗр ӗмӗр тултарчӗ вӑл. Ҫуралнӑ кунне халӑхпа пӗрле паллӑ турӗҫ артистсем. Аякри йӑхташсене савӑнтарма та мехел ҫитерчӗҫ. Мускав, Питӗр, Хусан сценисем ҫинчен саламларӗҫ вӗсем аякри те ҫывӑх тӑвансене. Паллӑ пулӑмсем татах та пулчӗҫ чӑвашсен чи аслӑ театрӗнче. 95-мӗш хут ҫуралнӑ кунне палӑртнӑ СССР халӑх артистки Вера Кузьмина ылтӑн маска парнене тивӗҫрӗ. Профессиллӗ театрсемпе пӗрлех Чӑваш Енре халӑх театрӗсем те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Халь пирӗн юлашки вӑхӑтра халӑх театрӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӑйлӑ ҫӗкленеҫҫӗ, кӑсӑклӑ ҫӗкленеҫҫӗ. Вот вӗсене эп каласшӑн, питӗ хытӑ кӗрешӗр, вӑйлӑ тата интереслӗ спектакльсем лартса. Драматурги енчен илсессӗн пире йывӑртарах театрта халь ӗҫлеме. Хӑвӑр ҫырӑр тесе каласшӑн эп режиссерсене. Пуҫарнисене тупӑр, ҫӗнтерсе, тапхӑрса малалла. Халӑхсен туслӑхне тытса тӑрассинче авалхи йӑла-йӗркене упрани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Шурӑ Шупашкарта пӗрремӗш хут ҫӗршыв шайӗнчи Сабантуй кӗрлерӗ пӗлтӗр. Раҫҫейӗн 40 тӑрӑхӗнчен хӑнасем килсе ҫитрӗҫ унта. Хамӑр республикӑра пурӑнакан ытти халӑхсен йӑли-мешехине аталантарас енӗпе Чӑваш Енри Туслӑх ҫурчӗ кал-кал ӗҫлеме пуҫларӗ. 2018 ҫулхи паллӑ пулӑмсене каласа пӗтерес те ҫук. Халӑха ҫутта тухма пулӑшнӑ Иван Яковлев ячӗ вара уйрӑм вырӑн йышӑнать. Унӑн 170 ҫулхи юбилейне халалланӑ ӗҫсем кашни шкулта, кашни ялпа хулара пулса иртрӗҫ. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ Чӑваш кино студийӗн пӗрремӗш пысӑк ӗҫӗ те аслӑ вӗрентекен ҫинчен каласа кӑтартакан фильм пулчӗ. Кӑҫал 19-мӗш ҫулта тата капӑр ӳкересшӗн фильмсем. Эпир сайт ҫинче, киностуди сайчӗ ҫинче голосование уже ирттернӗ. Ыран уже итогсем будет этаппӑр. Унта тоже этап пӗр где-то пӗр вунӑ фильм пекех тоже. Ку кӑна валли пире татах панӑ укҫа, 4 миллион укҫа ӳкеретпӗр. Туни пултарни аван. Кӑҫала палӑртса хуни тата та нумайрах. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме ӑсталӑхпа ӗҫченлӗх кӑна мар, Чӑваш Ен культура министрӗ Константин Яковлев калашле пӗр-пӗрне сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшма, хисеплеме, пӗрне-пӗри упрама пӗлни те кирлӗ. Культура министрӗпе эпир ятарласа тӗл пултӑмӑр. Константин Яковлевпа Чӑваш Ен тӗрӗ музейӗнче пулса ҫӗнӗ куравпа паллашрӑмӑр, пӗлтӗрхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗмӗр. Кӑҫалхи пирки те калаҫрӑмӑр. Культурӑпа ӳнер ӗҫӗн ӑнӑҫлӑхӗ вӑл, паллах, чӑн малтан унта ӗҫлекен ҫынсен пултарулӑхӗнчен килет. Ҫав вӑхӑтрах энтузиазм текеннипе кӑна таҫта мала каяймастӑн. Паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр чӑн-чӑн искусство та, культура та пулаймасть вӑл. Укҫа-тенкӗ енчен патшалӑх кӳрентермест те культура сферине. Пирӗн культура ӗҫченӗсем те вӗсем питӗ паянхи кун вырӑнлӑ та килӗшӳллӗ ӗҫсем туса пыраҫҫӗ. Паянхи кун ӗнтӗ пирӗн культура ӗҫченӗсене вӑл савӑнтарать тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫултан-ҫул ӗҫ укҫи ӳссех пырать. 12-мӗш ҫул танлаштарсассӑн ӗнтӗ пирӗн республика шайӗнче 9,5 яхӑн кӑна ӗҫ укҫи пулнӑ культурӑра ӗнтӗ пӗтӗмлетсе илсессӗн. Паянхи кун вӑл ҫав укҫа-тенкӗпе 24 000 ытла пулса тӑрать ӗнтӗ. Если ӗнтӗ уйрӑм илсессӗн ӗнтӗ пирӗн ҫав тепӗр театр учрежденисенче унта тата нумайрах укҫа-тенкӗ паянхи кун вӑл унта 28 пине яхӑн ҫитсе тӑрать. Ҫавӑнпа та шанатпӑр малашне те ҫав ыйтӑва эпир ӗҫ укҫи пирки ӳстерсе пырасса шансах тӑратпӑр. Ку ӗҫ укҫи пирки сӑмах пулчӗ-ха ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле вара, калӑпӑр, республика хыснинчен укҫа-тенкӗ юрасси ҫулсемпе танлаштарсан пӗтӗмӗшле вӑл мӗнлерех динамика тейӗпӗр мӗнлерех? Да, вӑл енӗпе калас пулсассӑн ӗнтӗ манӑн ҫав ыйтӑва тав сӑмахӗ каласшӑн пирӗн республика Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева. Мӗншӗн тесен ҫултан-ҫул ҫав культура енне питӗ тарӑн шухӑшпа пӑхать. Укҫа-тенкӗпе ман калас килет пирӗн ӗнтӗ паянхи кун театрсене те, библиотекӑсене те, учрежденисене, культура учрежденисене питӗ нумай укҫа-тенкӗ килсе тӑрать. Ҫав сӑмахран каласассӑн Раҫҫей шайӗнче ҫав консолидированный бюджетран тепӗр ӗнтӗ 2,6% яхӑн культурӑна уйӑрса параҫҫӗ. Пирӗн патшалӑхра паянхи кун 4,7%. Вӑл питӗ нумай, тӗлӗнмелле вӑл нумай. Если укҫи-тенке калас пулсассӑн ӗнтӗ, иртнӗ пӗр виҫ ҫул юлашки ҫулсенчех вот 15-мӗш, 14-мӗш ҫулсенче пирӗн бюджет, культура бюджечӗ вӑл пӗр миллиардран иртмен. Вот ҫапла пулнӑ. Паянхи ҫул, вот иртнӗ ҫул, аса илсессӗн те 18-мӗш ҫул, 2 миллиарда 700 миллиона яхӑн. Вӑл питӗ вӑйлӑ ӳснӗ. Ҫапах та ҫавӑнпа ӗнтӗ паянхи кун ялта пурӑнакан та, хулара пурӑнакансем те сисеҫҫӗ, туяҫҫӗ, культура паян малти вырӑнта вӑл патшалӑхра. Эппин ҫак ҫулсенче виҫӗ хута яхӑн ӳснӗ. Ҫапла культура сферине тытса тӑрасси. Константин Геннадьевич, ҫав вӑхӑтрах патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр пуҫне пӗлетпӗр ӗнтӗ культура, ӳнер учрежденийӗсем вӗсем хӑйсем те укҫа ӗҫлесе илме тивӗҫлӗ ҫапла вӗт-ха. Вӗсене эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх министерство хӑйне евӗрлӗ план та парать. Ҫав вӑхӑтрах калас пулсан ҫапах та музейсем, библиотекӑсем, архивсем вӗсем вӗт-ха услам организацийӗсем мар. Кун пирки мӗн каланӑ пултӑрччӗ эсир? Вӗсен тӗп тӗллев пулмалла мар Тӗлӗнмелле ыйту. Ун пирки ыйтусем мана ӗнтӗ питӗ час-час ыйтусем параҫҫӗ. Паянхи кун эпир халь 18-мӗш ҫул ӗнтӗ иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе. Тунӑ хыҫҫӑн калама пултарап паянхи кун 152 миллиона яхӑн паянхи кун ӗҫлесе илес ҫулталӑкне. Вӑл питӗ икӗ хут ӳснӗ. Питӗ тарӑн шухӑш калас килет. Ну ҫапах та вот ӑнлантарса парас килет пурне те, халӑхсене те, куракансене те, ӗҫлекенсене те. Ҫав ҫав укҫи вӑл тепӗр бюджет укҫи мар, вӗсем хӑйсен ӗҫлесе илнӗ укҫа. Ӑна вӗсем хӑйсем кирлӗ пек усӑ курма пултараҫҫӗ. Да, ҫав пӗтӗмпех 100% тесессӗн те пӗтӗмпех ҫав пӗр пус таранччен укҫи вӑл пирӗн учрежденисене юлать. Вӑл ҫав укҫана вӗсем ӗнтӗ ӗҫ укҫи ӳстерме пултараҫҫӗ хӑйсен шучӗпе, тӗрлӗ кирлӗ оборудованисем пултараҫҫӗ вӗсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ регионсене тухса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫапах та калас килет, вӑл пӗтӗмлетсе вӗсен пуянлӑхне кӑна вӑл ҫӳле шая хӑпартас. Ҫав вӑхӑтрах укҫа хыҫҫӑн чупса вӗсем тӑвакан ӗҫсен пахалӑхӗ чакса ан кайтӑрччӗ. Иртнӗ ҫулсенче ялсенчи клубсене ҫӗнетесси, ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем уҫасси ҫӗнӗрен вӑй илсе пычӗ теме пулать. Ку вӑл, ахӑртнех, патшалӑхӑн ятарлӑ программи пуль-ха ӗнтӗ. Тата йышӗпе илсен ҫулталӑкне пилӗк клуб туни вӑл сирӗн шутпа пирӗн пӗтӗм Чӑваш Республикинче ҫителӗклӗ е вӗсен йышне ӳстерме пулать, шутне ӳстерме пулать-ши? Ҫак 20-мӗш ҫул эпир патшалӑхӑн ҫӗршывне тултарнӑ ҫулччен республика шайӗнче 25 ҫӗнӗ культура керменӗсем тӑвасси пирки. Ялсенче, паллах. Ялсенче, именно муниципаллӑ районсенче. Ҫав ыйтупа паян эпир ҫителӗклӗ ӗҫлетпӗр тесе калас килет. Патшалӑх хуҫи мӗн хушнине весь паянхи кун ӗҫе йӗркелесе пыратпӑр. Паянхи кӑҫалхи ҫул таранччен 12 ҫакӑн пек культура керменӗсем уҫнӑ. Халӑхсем питӗ куҫҫульпа савӑнса кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсем мӗншӗн тесен вӑл халӑхӑн ялти пурӑнакан ҫынсен тӗрленмелли пуянлӑхӗ тесе калас килет. Ҫак ҫитес ҫулсенче 19-мӗш, 20-мӗш ҫулсенче ҫав программӑна те пӗр ӗнтӗ ҫав республика патшалӑх посланийӗн мӗне тесессӗн ӗнтӗ ӑна веҫе пӗр мӗне ӗҫе кӗртме хатӗр. Ку программа вӑл 20-мӗш ҫулта вӗҫленнине пӗлтермест вӑл. Юлашки вот калаҫу Михайловичпа калаҫнӑ тӑрӑх калас килет. Ҫак ку программа вӑл пирӗн 20-мӗш ҫултан та малашне тата ҫакӑн пек проект вӑл тата 25 культура ҫурчӗсем тӑвасса нацпроекта кӗртсе хӑварнӑ шухӑшсем пирӗн пур паянхи кун. Клубӗсене уҫатпӑр-ха та унта ӗҫлекен ҫыннисем ҫителӗклӗ-и? Паянхи кун ӗнтӗ вӑл ыйтупа ыйтусем пире муниципаллӑ районсенчен килсех тӑраҫҫӗ. Ҫапах та ман калас килет, пирӗн республика шайӗнче юлашки ҫулсенчен те оптимизаци сӑмах вӗт-ха ӗлӗк пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ 14-мӗш ҫулсенче, 15-мӗш ҫулсенче питӗ ҫавӑн пек япаласем пулкаланӑ. Пӗлетӗп-ха, унта клубсенче пӗр ставка мар, ҫур ставка мар, чӗрӗк ставка та хӑварнисем пулсаччӗ. Ҫавӑн пеккисем те пур. Вӑл енӗпе пӗр паян ӗнтӗ хамӑр министерство енчен эпӗ те питӗ ӑна вӑл йӗркесене тытса тӑрап тесе калас килет. Ҫакӑн пек ыйтусем пулас пулсан районсенчен, ялсенчен вӑл ыйтӑва хам татса пама тӑрӑшап яланах эпӗ. Ҫавӑн ӗнтӗ республика шайӗнчи муниципал районти ертсе пыракансемпе эпӗ ҫывӑх ӗҫлеп вӑл енӗпе калас килет. Паянхи кун ҫакӑн пек оптимизаци ыйтусене эпир ҫук тесессӗн те калама пулать. Икӗм 19-мӗш ҫул пӗлетпӗр пирӗн ҫӗршывра театр ҫулталӑкӗ. Паллах, театрсене пулӑшас ҫак программӑсем республикӑра унччен те пурнӑҫланма пуҫланӑ-ха ӗнтӗ, пӗлетпӗр. Ҫӗнелчӗҫ нумай театр, ҫиелтен пӑхсан та, шалашне пӑхсан та ҫӗнелчӗҫ вӗсем. Ахӑртнех 19-мӗш ҫулта тата пысӑкрах ӗҫсем палӑртса хунӑ. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшлисемпе те пулин паллаштарса хӑварсамӑрччӗ паян. Театр ҫулӗнче кӑна мар, вот юлашки хам ӗҫленӗ вӑхӑтсене аса илсессӗн, ҫак виҫ ҫул хушшинче пирӗн республикинче кашни ҫул театр ҫулӗ тесе калама пулать. Мӗншӗн тесессӗн интереслӗ проектсем, интереслӗ сценарисем тухаҫҫӗ вӑл енӗпе. Театрсем ӗнтӗ паянхи кун тӗлӗнмелле улшӑнусем. Ҫултан ҫул вӗсем, эсӗр каларӑр ӗнтӗ малтан, вот тӗлӗнмелле улшӑнусем вӗсем урам енчен кӑна мар, вӗсем шалтан та оборудованисем. Ун пек нихҫан та эпир театр еннелле ҫавӑн пек тарӑн пӑхман. Ҫамрӑксен театрӗ ҫуртлӑ пулса тӑни хӑйне тӑрать вӑл. Ҫамрӑксен театрӗ ӗнтӗ 85 ҫул театр пулман-ха. Вӗсем калаҫҫӗ ҫавӑн пек лаша урапипе ҫавӑн пек ялсен тӑрӑх ҫӳрерӗмӗр тесе нумай вӗсем те ҫавӑн пек калаҫу та пулнӑ. Куҫҫульне те тӑкнӑ вӗсем те, тарӑхнисем те пулнӑ тесе калас килет. Тӗрӗссипе каласассӑн унта паян 100 миллиона яхӑн. Кӑҫалхипе илсессӗн ҫав театра укҫа пирӗн патшалӑх куҫарнӑ. Вӑл питӗ тӗлӗнмелле япаласем. Тата вырӑс театрне пӑхӑр вӑл. Паянхи кун вӗсем тӗлӗнмелле унта урамран тытӑнса килкарчи тарантен ремонт туса шалта сценӑсем, те пукансене веҫ ҫӗнӗлетсе. 19-мӗш ҫулта палӑртнисенчен тепри вӑл тата ҫӗнӗ театрсем тӑвас шухӑшсем пирӗн пур. Вӑл, конечно, паянхи кун йывӑр ыйту пулсассӑн та эпӗ уже туятӑп, сисетӗп. Вӑл ыйтӑва эпир татса пама хатӗр, парасса шанатӑп. Пирӗн республика шайӗнче Шупашкар хыҫҫӑн пысӑк хула Ҫӗнӗ Шупашкар. Ҫӗнӗ Шупашкарта паянхи кун пирӗн экспериментальный драма театрӗ пур. Вӑл питӗ ҫамрӑклӑ театр каласан та юрать. Ҫапах та вӗсем паян ҫынсем пурӑнакан ҫуртра вырнаҫнӑ. Пӳлӗмӗсем пӗчӗк вӗсен. Унта 60 лармалли вырӑн кӑна. Вӑл ӑна калама пултараймастпӑр паян ҫавӑн пек театр тесе. Чӑн-чӑн театр пулт тесе. Сценӑсем кирлӗ театрӑн унта. Паянхи вот ҫул, кӑҫалхи ҫул унта эпир ӗнтӗ правительство шайӗнчен оборудовани енӗпе весь ӑна ҫӗнӗлетсе патӑмӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарта унта Атӑл кинотеатрӗ. Ӗлӗкрен пулнӑ Атӑл кинотеатр паянхи кун вӑл кӑштах вырӑнлӑ мар, юсаннӑ тесе калас килет. Ҫав театра эпир илсе Ҫеҫпӗл театрӗпех проектпа тӑвасшӑн. Унта халӑх валли кино залта юлать тӑвасшӑн эпир ӗнтӗ. И пысӑк сцена ҫинче 300 яхӑн лармалли тӗлӗнмелли ҫӗнӗ театр туса ярасшӑн. Чӑн та ӗнтӗ ҫӗнӗ театр тӑвасси вӑл кӗске вӑхӑтрах тен пулса та пӗтеймӗ, анчах та театр ҫулталӑкӗнче тума пуҫласан ун вӗҫӗ паллах. Да, 20 ҫула республика 100 ҫулне ҫав театра ҫӗнӗлетсе уҫсан питӗ вӑйлӑ пулчӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Культура министерстви тата эпир асӑннӑ сферӑсемсӗр пуҫне библиотекӑсемпе, музейсемпе, архивсемпе ӗҫлет. Паллах, 18-мӗш ҫул вӗсен пурнӑҫӗнче те ахӑртнех паллӑ йӗр, паллӑ пулӑмсемпе палӑрса юлнӑ. Ҫавсене кӗскен те пулин асӑнса хӑварар-ха паян. Паянхи кун ялти библиотекӑра ӗҫлекен ҫын вӑл пӗтӗм енӗпе те вӑл хӑш-пӗр ялсенче шкул паян ҫук унта, вӑл пӗтӗм енӗпе тытса тӑракан ҫын. Ун патне ӗнтӗ пенси ҫыннисем те ҫӳреҫҫӗ. Пенси мӗнӗ енӗпе те вӑл законсем мӗнле улшӑнусене пӗлтерме пӗлтерсе ӑнлантарса паракан ҫын вӑл. Справкӑсем кирлӗ, кам пенсие каять, камӑн тата мӗнле ыйтусем. Пӗтӗмпех ялта библиотекарь вӑл ӗлӗкхи илсессӗн вӑл староста пекех ӗнтӗ. Пӗтӗм ыйтӑва вӑл татса паракан ҫын. Укҫа-тенкӗпе те юлашки ҫул кӑна калас килет, 4 миллион ытла эпир ун пекки хальччен пулман. Ҫав укҫа-тенкӗне библиотекӑсене эпир уйӑрса панӑ. 80 проценте яхӑн ача-пӑча кӗнекисем туяннӑ. Вот. Мӗншӗн тесессӗн паян ӗнтӗ ача-пӑчасем библиотекӑсен нумайрах ҫӳреҫҫӗ. Шкулсемпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Шанас килет ӗнтӗ чӑвашла кӗнекесем чылай пуль. Чӑваш кӗнекисене пӗр, пирӗн писательсем ҫыракан кӗнекесене пӗр уйрӑмах пӑхса ҫултан ҫул илетпӗр, туянатпӑр, библиотекӑсене ҫитеретпӗр. Ҫавӑнпа та калас килет, вӑл енӗпе питӗ паянхи кун ҫитӗнӳсем лайӑх. Архив енӗпе каласассӑн тӗлӗнмелли пирӗн архивӑн ҫӗнӗ зданине уҫрӑмӑр Шупашкар хулинче. Эпир ӑна нумай вуншар ҫул кӗтнӗ вӑл ӗҫе тесе калас килет. Мӗншӗн тесен архивӑн ӗнтӗ фончӗсем тулли пулнӑ. Архив мӗн япала? Вӑл пирӗн халӑхӑн пуянлӑхӗ, вӑл истори, вӑл ӑна паянхи кун эпир упрамасассӑн вӑл ҫухалать. Мӗншӗн тесен пурте эпир ватӑлсассӑн та вот шыраматна пӗр хамӑрӑн ӗнтӗ йӑхсене, кам ӑҫтан ҫуралнӑ тесе вӑл пӗтӗмпех архив ӗҫӗсем. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ калас килет, ҫӗнӗ здани вӑл пир ҫӗнӗ пуласлӑх палӑртрӗ. Паян калама пултарап эпӗ пирӗн патшалӑхра 30 ҫула яхӑн эпир пуласлӑх 30 ҫула илсессӗн эпир ҫав архив фончӗсене илме вырӑнсем туса панӑ. Тӗлӗнмелли пирӗн проектсем музейсем ӗҫлеҫҫӗ паянхи кун. Пӗр проектрен тӗлӗнмелле пӗлтӗр иртнӗ ҫул республика кунӗсенче пӗр Питӗр хулинчи этнографи музейӗ выставка турӗ. Тӗлӗнмелле выставка. Пӗрремӗш хут Пӗрремӗш хут нихҫан та пулман. Вӑл питӗ пысӑк вӑл музей Европа тӑрӑхӗнче илсессӗн те. Хӑй директорӗ килсе кунта ҫав музее пирӗн республика пуҫлӑхӗпе Михаил Осиповпа уҫрӗҫ. Тӗлӗнмелле халӑх валли вӗсем парне турӗҫ. Пирӗн республика пӗрремӗш ҫул, ҫул хушшинче Мускав хулинче Третьяковкӑра эпир выставка тӑвасшӑн. Хамӑр республикӑна пуянлӑхне ҫитерсе пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче кӑтартасшӑн. Вӑл та пӗрремӗш хут ахӑртнех. Ун пекки пулман ҫул хушшинче. И ҫавӑнтах Третьяков галерейи калан тӑрӑх вӗсем те пирӗн пата пирӗн Чӑваш патшалӑхне ҫитсе пирӗн музейра хӑйсен выставкине уҫнине палӑртасшӑн вӗсем. Эпир ҫавсене шанатпӑр, ҫав енӗпе паянхи кун ӗҫлетпӗр. Питӗ вӑйлӑ халь тепӗр реконструкци. Пирӗн Чапаев Василий Ивановичӑн музейӗ пырать. Веҫ ҫӗнӗлететпӗр вӑл комплекссене. Паянхи кун эпир аку халь тӗлпулу вӑл пирӗн ҫӗнӗ музейӗн проекчӗ, пирӗн грант главы республики тетпӗр ӗнтӗ. Тӗрӗ музейӗнче. Тӗрӗ музейӗ вӑл та ҫӳлти мӗнре пирӗн унта кӗмӗл кӗлет пур. Тӗлӗнмелле вӑл пирӗн проект тоже глава укҫа-тенкӗ республика пуҫлӑхӗ укҫа куҫарса панӑ гранчӗпе тунӑ тӗлӗнмелли кӗмӗл кӗлет. Унта кӗрсессӗн пирӗн ӗлӗкхи авалхи кукамайсен, аннесен кӗмӗлтен тунӑ вӗсен тӗрлӗ мӗне тӗрлӗ япаласене курма пулать унта кӗрсе. Ҫавӑнпа та ҫынсене пурне те килсе савӑнӑҫлӑ ҫакӑнта курма пирӗн музейсене. Пӗлтӗр тунӑ ӗҫсем чӑнах та нумай, калӑплӑ, анчах та кӑҫал тумалли сирӗн сӑмахсемпе тата та нумайрах. Вӗсене тума сывлӑх пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр. Тавтапуҫ сире. 2019 ҫул пуҫламӑшӗнче районсенчи ӳнер шкулӗсем парнеллӗ пулчӗҫ. 21 района 32 пианино панӑ Раҫҫейӗн культура министерстви. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантаракан парнене хӑш-пӗр вырӑнта тӗрӗслеме те ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Ачасемпе вӗрентекенсем кӑна мар, манӑн ӗҫтешсем те. Мальвина Петрова Элӗк районӗнчен хыпарлать. Чӑваш Республикине илсе ҫитернӗ 32 пианинӑран пӗри Элӗкре вырнаҫнӑ. Мӗншӗн тесессӗн 53 ҫул каялла куҫса килнӗ Сӑр ӗлӗкхилле шӑнкӑр-шӑнкӑр илемлӗ кӗвӗ кӑлараймасть. Элӗкри ӳнер шкулне кулленех ҫул такӑрлатакансем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ те хальччен асӑрхаманҫи тунӑ. Лайӑх вӗрентекен е лайӑх вӗренекен йывӑрлӑхсенче хӑрамасть тесе тӳрре тухнӑ. Ҫавӑнпа та фортепиано класне ҫӳрекен 20 ачашӑн ку парне кӗтмен тивлет пулса тӑнӑ. Пианино анчах килсен пӗтӗм ачасем алӑк уҫса веҫ пӑхатчӗҫ, мӗн килнӗ-ши тесе. Каран не трогать тесе пысӑк саспаллисемпе ҫыртӑмӑр настройщик килсе выличчен, потому что пӗлетпӗр, вӗсем килсе уҫса выляма пуҫласа кӗрсе каяҫҫӗ. Ачасем кӗтсе пурӑнчӗҫ настройщик килсе пианинопа выляма пуҫлассишӗн. Питӗр хулинчи аккорд калӑпланӑ фортепиано пускӑчӗсене пӳрнесем ачашӑн перӗннипех чӑваш лирики чылай евӗкрех янӑрать. Унчченхи аран-аран сывлакан сӑпрайпа танлаштарсан чухласах кайман ҫын та ӑнланать. Малашне черчен алӑллӑ ача-пӑчан асапланса вӗренмелле пулмӗ. Юлашки ҫул ҫӗнӗ фортепиано ҫак ҫӗнӗ инструмент илнӗ хыҫҫӑн ытларах хавхалануллӑрах кӑмӑлпа киле пуҫларӗ. Конкурссене хутшӑнма та кӑмӑлӗ ҫуралкалать юлашки вӑхӑтра. Килте те кӑмӑлпа вылять. Ҫӗнӗ варкӑш ҫӗнӗ хавхалану илсе килнӗ туспа пӳрне вӗҫҫӗн пуплеме халь ытларах та ача килме пултарать йӑл кулаҫҫӗ вӗрентекенсем. Кӳршӗри вӑтам шкултан тӑхтав вӑхӑтӗнчех чупса килекенсем те пур. Тен, кунти ҫӗнӗлӗх часах вӗсене те асамлӑ кӗвӗ тӗнчине илсе килӗ. Унӑн илемлӗ ӳкерчӗк туса тӗртнӗ кавирӗсем чӑваш ӳнерӗн ылтӑн ҫӳпҫине кӗнӗ. Сӑрӑпа ӗҫленӗ ӳкерчӗксем те куракана тыткӑнлаҫҫӗ. Сӑмахӑм Раиса Терюкалова ӳнерҫӗн тӗлӗнтермӗш ӑсталӑх тӗнчи пирки. Унӑн ӗҫӗсемпе Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Ӑна маҫтӑр 80 ҫул тултарнине халалланӑ. Чӑваш халӑх ӳнер музейӗнче салам хыҫҫӑн салам янӑрать. Уяв йӗркелӳҫисем хавхаланса Раиса Терюкалова ӑсталӑхӗпе тата кун-ҫулӗпе паллаштараҫҫӗ. 1961 ҫулта Ленинградри Мухина ячӗллӗ аслӑ шкултан вӗренсе тухнӑскер пысӑк хулара та тӗпленме пултарнӑ. Анчах ҫамрӑк маҫтӑр тӑван тӑрӑхах кӑмӑлланӑ. Улатӑр районӗнче ҫуралса ӳснӗскер ачаранах пултаруллӑ пулнине палӑртать чӑваш халӑх ӳнерҫи Праски Витти. Вӑл хӑй те Раиса Терюкаловӑпа пӗр вӑхӑтра малтан Шупашкарта, унтан Ленинградра аслӑ пӗлӳ илнӗ. Кун пек пысӑк шкула кӗни вӑл телей. Раиса. Фомин вӑл телейлӗ ҫын. Вӑл ӑмӑртнӑ хушӑра ҫӗнтерсе пырса хӑйӗн талантне аталантарса пырса вара халӑхшӑн, Чӑваш Республикишӗн хаклӑ художник пулса тӑрать, чаплӑ, хаклӑ. Ун ӗҫӗсем тӗнчери выставкӑсенче пулнӑ, кунта Совет Союзӗн столицисенче выставкӑра пулнӑ. Тӗп хулари пир-авӑр комбинатӗнче ӗҫленӗскер пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах алла киҫтӗк тытнӑ. Ӳкерчӗкленсе тӗртнӗ кавирсем, картинӑсем. Унӑн нумай ӗҫӗнче чӑвашлӑх палӑрать. 1984 ҫулта хатӗрленӗ Чӑваш Ен ӗҫӗ пурин чунне те тыткӑнлать. Тӗрлӗ майпа ӗҫлеме пултарать. Пурте тесен пӗр майлӑ хаклӑ чипер ӗҫсем. Анчах та вӑл вӗренни ӗнтӗ, пысӑк шкулта вӗренни, вӑл вот кабеленсем тунӑ, усам республикӑшӑн та хӑйӗншӗн те биографинче аслӑ вырӑнта тӑрать пуль те, мӗншӗн тесессӗн унпа япаласем чӑваш халӑхӗн пулман. Чӑваш халӑхӗн пир тӑвасси, ковёрсем тӑвасси вӑйлӑ пулнӑ, тырӑ тӑвасси. Анчах та вот эпир калатпӑр, кобелен, панно, вӑл япаласем пулман. Илемлӗ ӳкерчӗк туса кавир тӗртесси питӗ кӑткӑс ӗҫ шутланать. Ятарласа вӗренсен те ӑна пурте пултараймаҫҫӗ. Эпир пулнӑ выставкӑра, унта тоже гобелен ӗҫӗсем пулнӑччӗ. Мастер тунӑ горизонтальный техникӑпа, а вӑл ҫӳлтен аяла тунӑ. Мана ҫак ӗҫӗсем питӗ килӗшрӗҫ, вӗсем питӗ йывӑр. Ӳнер ӑсталӑхне вӗренекен Раиса Терюкалован сӑрӑ ӗҫӗсемпе те киленнине, юбиляртан нумай вӗренмеллине палӑртрӗ. Эпӗ асӑрхарӑм, унӑн нумай ӳкерчӗксемпе ҫыхӑннӑ тата автопортретсем. Эпӗ 9-мӗш класра вӗреннӗ чухне питӗ юратнӑ портрет ӳкерме. Халӗ мана вӗсем питех килӗшеҫҫӗ. Раиса Терюкалова портрет ӳкересси унӑн чунне пуринчен те ҫывӑхрах пулнине палӑртать. Анчах та вӑл кирек кама та сӑнламасть. Ӳкерекен ҫыннӑн кӑмӑлӗ епле пулни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ иккен. Сакӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ маҫтӑр паян та киҫтӗкне алӑран вӗҫертмест. Халӗ вара ытларах ҫут ҫанталӑка сӑнлама юратать. Унӑн асамлӑхӗ этем чунӗ пекех иксӗлми. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Республикӑри шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫитменнисене саккуна пӑснӑшӑн вӑхӑтлӑх тытмалли центрӗ каллех хӑйӗн алӑкӗсене уҫрӗ. Тӗп юсав ирттернӗ хыҫҫӑн кунта нумай ҫӗнӗ пӳлӗм ӗҫлеме пуҫларӗ. Хӗрлӗ хӑю каснӑ ҫӗре манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Ача сачӗ пулнӑ вырӑнта 15 ҫул каялла пӗрремӗш хутра тӳрӗ ҫултан пӑрӑннисене вӑхӑтлӑх тытмалли центр йӗркелесе янӑ. Хӑй ӗмӗрӗнче пӗрре те тӗп юсав курман ҫурта паян паллама та ҫук. Вӑл калӑпӑшӗпе те пысӑкланнӑ. Малтан ачасем валли 500 тӑваткал метр уйӑрнӑ пулсан, халӗ унӑн лаптӑкӗ виҫӗ хут майлӑ ӳснӗ. Республикӑри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин палӑртнӑ тӑрӑх, центра хӑтлӑх кӗртме 22 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Сахал-и вӑл е нумай-и, анчах ҫакӑ пӗтӗмпех ачасем валли пулнине каларӗ генерал-майор. Хӗрлӗ хӑйӑва касма килнисем ҫул ҫитменнисене тӳрӗ ҫул ҫине тӑма вӗрентесси, вӗсен тавракурӑмне ырӑ енне куҫармалли майсем йӗркелесси, ҫамрӑксем ӳлӗмрен йӗрке ан пӑсчӑр тесен вӗсене пурнӑҫ пахалӑх шайне курма майсем туса парасси малта пулмаллине палӑртрӗҫ. Ҫакна валли вара центрта пурте пур. Ҫан-ҫурӑма тӗреклетме спорт тата тренажер залӗсем, психолог пӳлӗмӗ, вулавӑшпа пӗлӳ илмелли классем тата ытти те. Кунта 18 ҫул тултарман ачасене йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем чи нумаййи кунта пӗр уйӑха яхӑн пурӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ачасемпе педагогсем, психологсем, полици ӗҫченӗсем тимлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ ачасене йӗркене, саккуна пӑснӑ ачасене тӳрӗ ҫул ҫине тӑратасси, пурнӑҫӑн сиен енӗсене курнӑскерсене унӑн ҫутӑ енӗпе паллаштарасси. Паян ҫул ҫитменнисен ятарлӑ ҫурчӗ 27 ача таран йышӑнма пултарать. Кунта ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра ҫулсерен 100 ытларах ача йӑнӑш ҫул ҫине тӑрать. Вӗсенчен 90-шӗ саккуна пӗрремӗш хут пӑсни паллӑ. Тишкерӳ ҫакна та кӑтартса парать. Центрта пулнисенчен 90 ытла проценчӗ малалла тӳрӗ ҫулпа утать. Ачасен пурнӑҫне ырӑ енне улӑштаракан центрта малашне район тата хула администрацийӗсенче ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комиссисен ӗҫлӗ канашлӑвӗсене те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫур уйӑх кӑна иртрӗ. Республикӑра вара 41 пушар тухнӑ. Пилӗк ҫын пурнӑҫа татӑлнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен нумайрах. Чӑваш Енри халӑха хӳтӗлекен тата синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекенсем районсене тӗрӗслевпе ҫаврӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Эпир пожарнӑйӗнчен пушаран пултӑр тесе ҫынсемпе калаҫусем ирттеретпӗр. Ҫуртсене кӗртсе пӑхма пултаратпӑр. Кун пек рейдсене пушар хуралӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кашни эрнерех тухаҫҫӗ. Пӗчӗк хӗлхемрен те пысӑк пушар тухма пултарнине пурте пӗлеҫҫӗ, анчах сыхлӑх пирки ҫынсем час-часах манса каяҫҫӗ. Ҫӑмӑлттайлӑхпа йӗркене пӑхӑнманни вара инкек патнех ҫитерет. Хӗл кунӗнче, калӑпӑр, ӑшӑтмалли хатӗрсемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе шар курнисен шучӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та тӑтӑшах аса илтерсе тӑнин профилактика калаҫӑвӗн пӗлтерӗшӗ пысӑк. Не дай бог, мӗн те пулин пӑтӑрмах пуласран предупредить туни питӗ лайӑх тепӗр хам шутлатӑп. Ну, халь недостатоксем ҫак кунӗнчех мӗн тума тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Тумалла тесе калаҫҫӗ-ха сире. Дымохода май килместер те, и освещение пирки ӗнтӗ. Ответственное тумалла пулать. Ҫак кунӗнчех тӑватпӑр обязательно. Килӗрен ҫӳресе ҫынсемпе куҫа-куҫӑн калаҫни ҫитменлӗхсене вырӑнта палӑртма пулӑшать. Пушар тӗрӗс вырнаҫтарнӑ кӑмакаран та тухма пултарать. Вутта бензин, керосин е урӑх шӗвекпе усӑ курса тивретме юрамасть. Кӑмакана хутса ярсан ӑна асӑрхасах тӑмалла, тӗтӗм ҫулӗсене вӑхӑтра тӗрӗслеттермелле. 2018-мӗш ҫулта пирӗн районта 20 пушар пулчӗ. Вӗсем ытларах ҫакӑн пек причинӑсемпе пулчӗҫ ӗнтӗ. Электрооборудованипе ҫыхӑннӑ причинӑсем самый нумаййи. Унсӑр пуҫне пирӗн кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе е тӗрӗс мар усӑ курнипе е тӗрлӗрен нарушенисем пулнипе ӗнтӗ пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнипе те нумай случайсем пулчӗҫ. Пушарсем ан пулччӑр тесен те эпир кашни эрнере тухатпӑр ялсем тӑрӑх профилактика ӗҫӗсем ирттерме. Елчӗк ялӗпе илес пулсан пирӗн Елчӗк урамӗсем эпир хамӑр пушарнӑйӗнче ӗҫлекенсен работниксем хушшинче пирӗн мӗнле калама уйӑрса панипе кашни хӑйӗн урамӗ пур. Пирӗн ҫулталӑкне пӗрре кашни киле кӗрсе тухма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене алӑ пустараҫҫӗ, инструктаж параҫҫӗ. Кашнине эпир памяткӑсем паратпӑр. Пушар никама та шеллеменнине ачасем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Пушар хуралӗнче ӗҫлекенсемпе Елчӗк шкулӗнче вӗренекенсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Пушар мӗн сӑлтавпа тухма пултарнине, вут-ҫулӑм алхасма пуҫласан ӑҫта шӑнкӑравламаллине кӗҫӗннисем тимлӗ итлерӗҫ. Кунта вӗренекен кадетсем вут-ҫулӑмпа кӗрешекен машина рулӗ умне ларса пӑхма та пултарчӗҫ, пушар сӳнтермелли хатӗрпе усӑ курма вӗренчӗҫ. Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Кӑшарни уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак кун шыва кӗрекенсем валли ҫулсерен 100 ытла вырӑнта вакӑ касаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче уяв умӗн эпир те пулса куртӑмӑр. Шупашкарта та ытти вырӑнсенчи пекех ваксене хатӗрлес ӗҫ вӗҫленипе пӗрех. Яланхилле хулара вӗсем пурӗ 4 ҫӗрте пулӗҫ. Тӗп вак Атӑлта арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче. Шыва кӗмелли вырӑнсене хӑтлӑлатса ҫитернӗ, йывӑҫ пусма, карлӑк вырнаҫтарнӑ, хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем хатӗрленӗ, ӑшӑ тытакан ҫивиттисем те пулӗҫ. Кашни ҫул ӗнтӗ пирӗн республикипе 25 030 пин ҫын шыва кӗнӗ. Кашни муниципаллӑ районсемпе эпир ҫак кӑшарни каҫӗнче кӑҫти шывра шыва кӗрекен вырӑнсене паллӑ туса хунӑ. 134 вырӑнта кӑҫал шыва кӗмелли вырӑн паллӑ тунӑ. Инкек-синкек сиксе тухас пулсассӑн пирӗн ятарлӑ дежурнӑй смена пулать. Ҫак сменӑсем хӑть кирек районта ҫитсе пулӑшу пама ҫынсене пултараҫҫӗ. Татьяна Шестакова шӳтлесе хӗллехи вӑхӑтра ниепле те шыва кӗме пӑрахаймастӑп тет. 80 теҫеткерен иртнӗ тесе ун пирки пӗрре те калаймӑн. 40 ҫула яхӑн вӑл пӑрлӑ шывра чӳхенет. Ыттисене те ҫак ырӑ йӑлапа туслашма сӗнет. Ҫӑлав службинче тӑрӑшакансем уяв инкеке ан куҫтӑр тесе кӑшарнире шыва кӗрекен хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине аса илтереҫҫӗ. Вакка ятарласа ҫирӗплетнӗ хӑрушсӑр вырӑнта кӑна чӑмма юрать. Шыва кӗриччен малтан хусканусем туса кӗлеткене лайӑх ӑшӑтмалла. Виҫӗ хутчен чӑмса илсен ҫитет. Шывра пӗр минутран ытла пулма сӗнмеҫҫӗ специалистсем. Тухсан ҫийӗнчех типӗ алшӑллипе шӑлӑнса ӑшӑ тумтир тӑхӑнмалла. Вӗри чей ӗҫни те хӑвӑртрах ӑшӑнма пулӑшать. Киле мӗнле ҫитмелле тесе пӑшӑрханмалла мар. Ҫиччӗмӗшпе 22-мӗш автобуссем кашни ҫур сехетре ҫурҫӗр иртни иккӗчченех ҫӳрӗҫ. Кӑшарни текен уява пирӗн несӗлсем хӗл тапхӑрӗнче, кунпа каҫ танлашнӑ кун килекен Сурхури эрни хыҫҫӑн палӑртнӑ. Унччен ҫамрӑксем килрен киле ҫӳресе уявпа саламланӑ, юмӑҫ та янӑ. Ҫӗнӗ йӑла йышӑнсан та киввисене пӑрахӑҫламан чӑвашсем мӑн асаттесен уявӗсене хисепре тытаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче манӑн ӗҫтешсем те пур. Ҫакнашкал тӑпӑр-тӑпӑр тутарса шавласа кӗнине ӗлӗк ҫветке вӑхӑтӗнче нумай килте илтнӗ. Чӗнмен хӑнасемех никамран ыйтмасӑр килсене кӗрсе такмаклаҫҫӗ. Сурӑхсем путек тӑваҫҫӗ, хӗрсем ача тӑваҫҫӗ. Пире кукӑль ҫитермесен сурӑхсем хӗсӗр юлаҫҫӗ. Ҫакнашкал юрланӑ хыҫҫӑн кил хуҫисем ҫамрӑксене кукӑль е мӑйӑр параҫҫӗ. Килрен киле юрласа кучченеҫсем пухсан ҫамрӑксем юмӑҫ яраҫҫӗ. Малашлӑха пӗлесси вара урамранах пуҫланать. Чӑваш халӑхӗн Ҫӗнӗ ҫул уявӗ хальхи пӗлтерӗшпе пулман. Вӗсем Сурхури уявне паллӑ тунӑ. Мӗнлерех иртнӗ-ха ҫак уяв? Халӑх кӗрӗк тепӗр майлӑ тӑхӑнса, тӗрлӗ маскӑсем тӑхӑнса килрен киле ҫӳренӗ, юмӑҫ янӑ. Ҫакна майлӑ, ҫакӑн пек интереслӗ майпа савӑннӑ вӗсем. Витене тухса сурӑхсене тытнӑ. Енчен те хура сурӑх лекрӗ пулсассӑн упӑшка тӗттӗм ҫӳҫлӗ пулать. Шурӑ сурӑх лекрӗ пулсассӑн упӑшка ҫутӑ ҫӳҫлӗ пулать тенӗ. Ҫакӑн пек интереслӗ юмӑҫ янӑ, ҫакӑн майлӑ савӑннӑ ҫитес тырӑ-пулӑ ҫулне ҫакӑн пек кӗтсе илнӗ. Килти чӑх та кама мӗн кӗтнине систерет. Ҫамрӑксем ӑна ятарласа пӳрте илсе кӗреҫҫӗ. Ун умне укҫа, шыв, кӑмрӑк, тырӑ, хачӑ хурса параҫҫӗ. Мӗн патне чӑхӑ пырать, ҫавӑн пек упӑшка пулать тесе ӗненнӗ хӗрсем. Ак тӗслӗхрен, хачӑ патне пырать пулсассӑн упӑшка ҫӗвӗҫ пулать. Укҫа-тенкӗ патне пырас пулсассӑн пуян упӑшка пулать. Кӑмрӑк патне пулсан, пырсан, шел пулин те, чухӑн пулать апла. Тырӑ патне пырсан ҫителӗклӗ ҫемье, ҫителӗклӗ пурнӑҫ пулать малалла. Шыв патне пырсассӑн вара ӗҫкӗҫ пулать тенине пӗлтернӗ. Юмӑҫ яма вара мунчана каяҫҫӗ. Пур ӗҫ-пуҫ та ҫурта ҫутипе пулса иртет. Юмӑҫлама пуҫлар пуль хӗрсем халӗ кашниех е ҫӗрӗ, е хӑлха ҫакки ҫакӑнта пӑрахӑр тархасшӑн. Юрӑ юрланӑ хыҫҫӑн хӗр-упраҫ пӗрерӗн эреш туртса кӑларать. Камӑн япали пулнине пӗлсен ҫак ҫын е мӑшӑрланать, е ҫула тухать, е пӗчченех ҫулталӑк ирттернине калаҫҫӗ. Ӑвӑс ирӗлтерсе те мӗн кӗтнине пӗлме пулать. Малалла эпир, хӗрсем, ҫурта катӑкӗпе юмӑҫ яратпӑр. Ҫурта татӑкне кашӑк ҫине хуратпӑр та ҫурта ҫийӗн ирӗлтеретпӗр. Кайран ҫакна эпир сивӗ шыва яратпӑр. Ҫакӑнта вара пурте кашниех хӑй мӗн ҫинчен шухӑшланӑ, ҫак ҫынна мӗн кӗтет, ҫав япалана курма пултарать шыв ҫинче. Шывра темӗнле кӳлепе те курӑнать. Ҫак йӑла-йӗрке Чӑвашра паян та упранса юлнӑ. Нумай районта кӑшарниччен юмӑҫ яраҫҫӗ, ҫветке чупаҫҫӗ. Юм юмлама хутшӑннисем вара пурин те кӑшарни каҫ вакка чӑмса хӑйсене усал-тӗселрен тасатмалла пулнӑ. Ҫӗнни те, кивӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем те хыҫа юлчӗҫ. Ҫӳп-ҫап ешчӗкӗсем килте усӑ курнӑ ешӗл чӑрӑшсемпе тулма пуҫларӗҫ. Тӑхтасамӑр апла тума. Хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланӑ ешӗл йывӑҫ тата та усӑ пама пултарать. Мӗнле майпа тетӗр-и? Кун пирки Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ кӑҫал пӗрремӗш хут сусӑр ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул уявӗ йӗркеленӗ. Капӑр хырне Улатӑрти вӑрман хуҫалӑхӗ панӑ. Хӗл Мучие сӑвӑ калакансем кучченеҫлӗ те пулнӑ. Елка, елка, капӑр елка, йӑлтӑр-ялтӑр теттисем паян залра пӗчченех тунсӑхлать. Ӗнер ҫеҫ 50 ытла ачана хӑй тавра пухнӑскере кӑларса пӑрахма та шел пулнине палӑртаҫҫӗ Хӗрлӗ Хӗрес ӗҫченӗсем. Ача-пӑчана савӑнтарнӑ ырӑ шӑршӑллӑ чӑрӑшсемпе хырсене контейнера кӑларса пӑрахма та кирлӗ мар кӑҫал. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра вырнаҫнӑ чӗрчунсен кӗтесӗнче симӗс лӑсӑ йышӑнаҫҫӗ. Хӗрлӗ Хӗрес ӗҫченӗсен хырне те унтах леҫрӗҫ. Ковчегра чӑрӑш малалла та ыр кӳрет. Елкӑсене пӑрахпӑр, кроликсене лайӑх ҫиеҫ. Тата Мӗнле каламалла-ха? Качакасем, сурӑхсем лайӑх ҫиеҫ. Питӗ кишечный болезньсенчен лайӑх пулӑшать. И кроликсене шӑлӗсене ӳсесрен каррине лайӑх ҫиеҫ. Чӑрӑша апатра витамин хутӑшӗ пек параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне айсарӑм пек усӑ кураҫҫӗ. Чӗрчунсем тӑракан вырӑна ӑшӑрах тума та кирлӗ. Ҫавна май чӑрӑш нумай илсе килни пӗлтерӗшлӗ. Тӗп хулари ҫиччӗмӗш шкулта вӗренекен Яков Шалыгин та кунти выльӑх-чӗрлӗхе пулӑшма шут тытнӑ. Вӑл ӗнерхи капӑр чӑрӑша ковчега илсе килчӗ. Кунта пурӑнакансем ешӗл лӑсса ҫисе ҫирӗпленме пултарнӑшӑн питӗ савӑннине палӑртать ача. Яваплисем чӑрӑшшӑн ку кӗтесри чӗрчунсемпе паллашма ирӗк паракан билет парсан каччӑн куҫӗсем тата та ялкӑшма пуҫларӗҫ. Анчах та тӳлевсӗр билета пурте тивӗҫеймеҫҫӗ иккен. Илсе килекен чӑрӑш ешӗл пулмалла, типсе кайни вырӑнлах мар. Вӗсене кашни эрнере юнкунран пуҫласа вырсарникунччен вунӑ сехетрен пуҫласа 18 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Паллах, ку кӗтесре пур чӑрӑша та ӗҫе яма пултараймаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ те куҫран вӗҫертмест. Раҫҫейри халӑх фрончӗ Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ҫанталӑк министерствине ҫырупа тухнӑ. Ҫак чӑрӑшсене сутнӑ вырӑнта, чӑрӑшсене сутакан пасарсенче кайран. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн килсе ҫав вырӑнтах пуҫтармалли специальный баксем лартмалла лартас инициативӑпа тухнӑ. Ҫак пирӗн пуҫарӑва яваплисем илтессе эпир питӗ шанатпӑр. Хальлӗхе ыйтӑва татса паман-ха. Апла пулсан ӗнерхи чӑрӑшсене паян ковчега ҫеҫ леҫме пулать. Вӗсене унта нарӑсӑн пӗрремӗшченех йышӑнаҫҫӗ. Ҫынна кӑна мар, чӗрчунсене ырӑ туни те ырӑпа таврӑнтӑр. Пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.